Anginnya kencang. Anginnya kencang ini. Anginnya kencang. Nih. Sampai melingkap-lingkap itu karena anginnya kencang. Angin kencang, payung banyak yang pepleh itu karena anginnya kencang. Lagi mekanik, ahli mekanik ini. Ini posisi hujan lebat lagi ini. Hujan lebat disertai dengan angin di parkiran bis Transmuria. Disertai dengan angin. Lebat disertai dengan angin di parkiran bis Transmuria. Lebat hujan lebat disertai dengan angin. Katanya dusun Colok, Kecamatan Dawe. Bagi Sunan Muria ini derek dusun Colok, Kecamatan Dawe. Colok. Oh, Colok.